Gabaire gari amaziga g'obusaasi n'enaku aha kuziika omubiri gw'omugyenzi Rev. Bernard Mushabe obaire ari omuhandiiki w'oburebeezi bwa West Ankole aha nshonga z'eby'obwegyese, omurimo ogu abaire yahitsya emyaka munaana Right Rev. Johnson Twinomujuni, Biishopu Agambire aha mugyenzi nka omushaija w'omutaano omu baareebire ahabw'okuba abaire ari omunyabwengye omu kushomesa kandi omurwani. Abaire naamanya gye amateeka n'ebiragiro ebirikukwata aha by'obwegyese ekirikumara omu nkiiko za boards abaire atarikuhuriira. Nabwo abaire naashomesa ab'obukiiko Kandi akikora n'obuganzi ahabw'okumanya, kwonka taine mwemanyo. Akashomesa baingi. Abatwire nibamanya omugyenzi kandi nabo ababaire nibaheereza nabo, nabo bamugambireho. Omurimo ogu Bernard abaire nakora omu bwegyese nikyongyera ahari vision ya nrm ei barikweta Socio-Economic Transformation ahabw'okuba abaire na addinga value. Nangwa n'obu orikuza omu nkora egi eya PDM harimu eihega rya kataano eritukweta Community Mobilization and Mindset Change. I became one, am now overseeing scouting in Uganda and that is a fruit of Mushabe. That's why the scouts were there to give him a guard of honour and at the same time they had to come and recite our promise. He taught us music. Abaana na muk'omugyenzi omu naku nyingi nabo bamugambireho nk'omuntu w'omutaano owaabeegyeise okukunda n'okukora. Was the breadwinner of the family kwonka atushomiise yatushomesa kurungi nanyowe natunga omurimo natunga omurimo murungi ntunga emirimo mirungi ntunga emirimo mirungi munonga ahabw'okushomesa oku dadi yaturabiremu. Dadi akaba nakunda omukazi we, abaire nakunda omukazi we. Dadi hariho obu aba nahurira akagira yaarya omu kituuti, mami naashutami omu maisho, yaahinduka akareeba mami naayesiimuura aha maisho nawe naakwata akatama areesiimuura aha maisho. Akarwana aha kanisa ya Kristo ahabw'ekigambo eki eki naabagambira. Omurimo aine orwaire ayete abakuru b'ekanisa bamushabire kandi bamusiigye amajuta. Akakikora. Taana aha kuziika oku tutwire nitureeba, omugyenzi yaariza omureeberezi ahabw'okuba niwe atwire naayetegyereza kurungi orurimi rw'Orungyereza n'Orunyankore, atyo nikwo kumuziikisa ebigambo omu kitiinisa ekimushemereire. Tubaire tutakamanyire ku akagoye k'efeeza yaawe kaabaire kucweka orwabya rw'ezaabu yaawe ruhakye kwatika enyungu yaawe yaagiire kuhenekyera aha nshuro, enziga yaawe erahakye kuhenekyera aha iziba. Omucuucu gukagaruka omu mucuucu, eitaka rikagaruka omu itaka. N'amagara gakagaruka ahari Ruhanga owagahaire. Webare kuba ow'omugasho omu kanisa ya Kristo kandi okajunwa Mukama owakuhangire niwe yakuhaire eiziina.